Ҫӗнӗ Шупашкарти шкул ачи нумай хутлӑ ҫурт балконӗнчен сикнӗ. Автотранспорт тӑррине ӳкнипе сывӑ юлнӑ. Чӑваш Енри ача-пӑча клиника больницинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ача йывӑр аманнӑ. Унӑн пурнӑҫӗ хӑрушлӑхра. Сӑмахпа ҫынна вӗлерме те, чӗртме те пулать теҫҫӗ ваттисем. Ҫӗнӗ Шупашкарти Винокуров урамӗнче пурӑнакан арҫын ача вара тантӑшӗ умӗнче панӑ сӑмаха тытнине ҫирӗплетсе нумай хваттерлӗ ҫурт балконӗнчен сикнӗ. Ҫак хӑрушӑ ӗҫе тӑвиччен 19 минут маларах вӑл ашшӗ-амӑшӗнчен каҫару ыйтса ҫыру ҫырнӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра ҫул ҫитменнисем хӑйсем ҫине алӑ хума шутланӑ 3 тӗслӗх шута илнӗ. 3 ача, 18 тултарман ачасем пурнӑҫӗпе сыв пулӑшса уйрӑлса карӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах пурнӑҫне татма шутланӑ ачасем те пулчӗҫ. Паянхи ситуаци лару-тӑру Ҫӗнӗ Шупашкарта пулса иртни пире питӗ пӑшӑрхантарать. 11 тултарнӑ ача хӑйӗн пурнӑҫне татма шутланӑ. Вӑл паянхи кун сывӑ. Тухтӑрсем ӑна унӑн пурнӑҫне сыхласа хӑварас пирки паянхи кун веҫех тӑваҫҫӗ. Арҫын ача йӗркеллӗ ҫемьерен вӗренӳре те лайӑх ӗлкӗрсе пынӑ пӗлтереҫҫӗ следстви ирттерекенсем. Апла пулин те вӗрентӳ учрежденине те, ашшӗ-амӑшне те тӗрӗслӗҫ, инкек сӑлтавӗсене тишкерӗҫ. Ҫак шута илнӗ тӗслӗхпе республика прокуратури тӗрӗслев ирттерет. Ҫавӑнпа та ашшӗ-амӑшне тимлӗрех пулма сӗнес килет. Ачан кӑмӑл-сипетне, хӑйне мӗнле тытнине, ӑна мӗн пӑшӑрхантарнине сӑнасах тӑмалла. Социаллӑ тетелсенче ку тӗслӗх пирки арҫын ача юрату виҫ кӗтеслӗхне лекнӗ тесе ҫыраҫҫӗ. Манӑн ашшӗ-амӑшне, шкулта ӗҫлекен вӗрентекенсем патне ҫакӑн пек сӑмахсем калас килет. Ачан настроени улшӑннине, унӑн поведени улшӑннине пирӗн аслисем курса тӑмалла. Курса тӑрса ачана пулӑшма тӑрӑшмалла. Ачасене те каласа парас килет, ашшӗ-амӑшӗ ачисене ҫуратса, лайӑх воспитани парса ҫын тума тӑрӑшать. Ӳссе ҫитсен вӗсемпе савӑнса пурӑнас тесе шутлать. Ҫавӑнпа та ачасен те хӑйсен пурнӑҫне татасси ҫинчен шутламалла мар. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Николай Скворцов, Павел Иритков.